Кӑҫал тата ҫитес ҫул республикӑра 31 шкул тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Чӑваш Енри хӑш-пӗр пӗлӳ ҫуртӗнче халӗ те ӗҫ вӗрет. Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Шупашкарти виҫӗ вӗренӳ учрежденийӗнче юсав еплерех пынипе Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паллашрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш вӑтам шкулта 850 ача ӑс пухать. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗсем юнашар вӗренӳ учрежденийӗсене кайӗҫ. Кунта ҫӗртме уйӑхӗнчен строительство пырать. Подрядчик графикпе тан ӗлкӗрсе пырать. Палӑртнӑ ӗҫсене пурне те вӑхӑтра тӑвать. Хальлӗхе плана 30% пурнӑҫланӑ. Шкула ҫӗнетме пурӗ 146 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Объекта ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнче хута ямалла. Пӗрремӗш кварталта кунта ӗҫсем кунта вӗҫленмелле. Но кунта эпир тӑватпӑр та, чӑнах та вӗсем графикран юлмаҫҫӗ. Паянхи кун вӗсем 29% ӗҫне тунӑ. Март вӗҫӗнче вӗсем ку шкула хута ямалла ӗнтӗ, ӗҫлесе каймалла. Шкул ачисем юнашар шкулсене ҫӳреҫҫӗ унта. Пӗрремӗшпе пиллӗмӗш классем пӗрремӗш сменӑра ӗҫлеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ, ытти классем, аслӑрах классем иккӗмӗш сменӑра. Кунта ашшӗ-амӑшӗсемпе калаҫса татӑлнӑ, ку енчен ыйтусем ҫуккӑ. Шкула 46 ҫул каялла ҫӗкленӗ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫуртра электричество тытӑмне, шыв пӑрӑхӗсене пӗтӗмпех улӑштарасшӑн. Тӗп хулари тӑваттӑмӗш лицейра ӑс пухакансен пӗрремӗш чӗрӗке пуҫламӑш классем валли пӑхса хунӑ ҫуртра икӗ сменӑпа вӗренме тивӗ. Юпа уйӑхӗнче вара ҫӗнелнӗ шкул хӑйӗн алӑкне уҫасса шанаҫҫӗ. Кунта ӗҫсен 80 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Пӗрремӗш хутра ӗҫсем хӗрсе пыраҫҫӗ пулсан, виҫҫӗмӗшӗнче классем хатӗрпе пӗрех. Кунта сӗтел-пукан та кӳрсе килме ӗлкӗрнӗ. Штукатур-малярсем пӗрремӗш хутри пӳлӗмсене тирпейлеҫҫӗ. Ӗҫ нумай пулин те палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Рабочисем ку шкулта ака уйӑхӗнчен тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни кун 7 сехетрен пуҫласа 16 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫӗ нумаях пулмарӗ, но пӗтеретпӗр пулин те тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр кашни кунах. Тепӗр чухне канмалли кунсенче те ӗҫлеттереҫҫӗ. Ничего, чӑтмалла. Классем ҫутӑ ӗнтӗ. Ҫутӑ. Ну, иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш этаж уже туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Халь пӗрремӗш этаж уже почти пулчӗ, пӗтсе пырать уже сӑрламаллисем кӑна юлаҫҫӗ. Депутатсем пӑхса тухнӑ виҫӗ объектран чи йывӑрри ҫиччӗмӗш шкул. Кунта демонтаж ӗҫӗсемсӗр пуҫне нимӗн те туман. Ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа паянччен тӗп хулари шкулта ултӑ вунӑ рабочи ҫеҫ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та палӑртнин 10 процентне кӑна пурнӑҫланӑ. Тӗп подрядчик «Глобал строй» пӗрлешӳ хӑйне шаннине тӳрре кӑларайман. Ҫав вӑхӑтрах аванс укҫине 40 миллион тенке вӗсене уйӑрса панӑ. Халӗ кунта урӑх ГС «Резерв» пӗрлешӳри рабочисем тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та каллех пӗчӗк йышпа. Ӗҫӗ вара темӗн чухлех. Хӗле кӗриччен тӑрӑ витмелле тата чӳречесем вырнаҫтармалла. Ку шкула юсас ӗҫе Михаил Резников депутат хӑй асӑрхаса тӑрас тӗллевлӗ. Сӑмах май, ҫиччӗмӗш шкула 67 ҫул каяллах хута янӑ. Объекта ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнче вӗҫлеме планлаҫҫӗ. Ӗҫсем вара графикрен икӗ уйӑх ытла юлса пыраҫҫӗ. Депутатсем кун пек тӗрӗслевпе тӑтӑшах тухса ҫӳреме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.